Skulgi halamagi manungdae shurtha bethabe holi makhara khonjel thoke khongthang khuding makta leimai singda lauri kendala mame thalgathili phaklang singda thilli aho basinga sigi manungda makhol thokli phajinduna leba khonjel sing mahakna ei bukuri ei mahaki mingtari aroi balai tabanu mi dangi manungda achik pakagi manungda amukta chik amuk chike makhoina githawai kori wakhalamu angki eshada muging tharaki thongauda nongi marakta kanano mauri mahatma mi sami nong lakta lepli yamna nongai tana engunda yenli kairaba mingsel gifang now keido nungda chat khiriba matam gi vut sing mahake akiba khonjelasi hujik sunung sitanilli akibagi khonjeladu mangkrabada nung sitamu ahinga mae thalta chatli eya hangbaka chauba manungda mahaki khonjeladu dileiri nungai taba khonjela ma sikhiba masung mamangi thodak wathok ningsing ba punsing ba mapham asida amukta chik kama chike makhoina tamna ram basing amuk pumna mak manghi thamoi amuging tharaki nongi kalabama khulmarakta tari tapla pana kapagi makhol mahaki sorhon bagi makhola du tungda tari matamda ibu kabiganu amukta chik chik baba nushiba mani papsingi bari mahakayukinu mithoklak pamatamda mangki mahakivari asi loi bale taba chahi kayalere achik paga baki hojik suvariliri tamnari bathamui singa masung ningba kairaba varini